E' cui, cui, cui come so' contento! Nel cori, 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 me lo sento! I tolano singhalla, poi si inghezzè monamento! Ma che me ne frega tanti soldi, non ce l'ho! E' primordia, me ne chiedo! Wepia, pia, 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 ps! Wepia, pia, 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 pia. Pia... Rai rai a grandi magando figurina! E' come, non ci capbi... Già la la!